¿Tienes un problema de bruxismo? Pues estate atento porque el vídeo de hoy es para ti. ¿Qué me cuentas si te digo que podemos mejorar el dolor que tienes en la zona mandibular, en la articulación y en las cervicales con neuromoduladores? Pues sí, muchas veces hay pacientes que vienen del dentista y vienen directamente a la consulta de estética a decirme, un poco extrañados, vengo porque me ha mandado el dentista y yo tengo bruxismo y uso una férula por la noche y demás de descarga que me mejora, pero el dentista en la revisión me ha dicho que bueno, que estoy bastante mal y que me vendría bien hacer tratamiento con neuromoduladores. Pues sí, efectivamente. El neuromodulador funciona sin importarle el músculo donde tú lo inyectes, es decir, tan pronto me puede mejorar las arrugas de expresión si lo inyecto en esta zona, como me puede mejorar el dolor si la contractura muscular la tienes en esta zona. El culpable en este caso de vuestro dolor es el masetero, que es el músculo que usamos para masticar, ¿vale? En esta zona estaría, ¿bien? Luego tiene músculos accesorios que le ayudan, que están aquí arriba, que a veces también hay que tocar con neuromoduladores, pero eso ya son casos extremos. Espero que no estéis en ese caso. Si hace falta también venís y os lo arreglamos. Pero bueno, esta es la zona principal, ¿vale? ¿Qué es lo que hacemos? Marcamos dónde está la zona muscular, valoramos cuál es el grado de problema que hay, porque no todo el mundo está igual de mal. Es lo que os digo, hay gente que tiene simplemente dolor aquí, o le duelen las muelas, o le duelen los dientes de apretar de noche. Hay gente que ya pasa a un siguiente nivel, empieza a doler la articulación temporomandibular, la ATM, en esta zona, de tanto apretar fuerte aquí. Y hay otra gente que incluso se queja de dolor en la cervical porque se contracturan también los músculos de la zona posterior del cuello. Pues en estos casos la mejoría del dolor, que supongo que es lo que estáis deseando escuchar, es en nada. Hacemos el tratamiento, no hace falta mucha complicación con el mantenimiento, simplemente con que no os maquilléis en una hora más o menos, pero por el tema de los pinchazos, ¿vale? Para que no os infectéis. Y del resto nada más, no aplicar calor importante porque sigue siendo termolábil, da igual que lo ponga aquí, donde sea es termolábil, ¿vale? O sea, calores extremos no, que le quitan efectividad y duración, y del resto vivir felices. Y poco más. Y en un mes me llamaréis para decirme que sois realmente muy felices y que ya no os duele ni el cuello ni la boca. O sea que si eres bruxista y estás en este caso, acércate y te valoramos, o llama, o pásate por la clínica, que tenemos cosas interesantes que contarte, ¿vale? Disfrutar.